اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا. Silahkan. Mak, droe na aneuk dara deungon beurangkasoe aneuk muda jeuet neupeukawen. Tapi ingat, neungieng beugöt ilèe aneuk muda nyan. Aneuk droeneuh uroe nyoe na seumayang, aneuk droeneuh uroe nyoe na taat, aneuk droeneuh uroe nyoe na ajoh beuet. Bèk neupeukawen ngon geuntut. Bèk neujok keu rimueng buloh. Ipriek ro pruet ikubah manyèt keu droeneuh. Meunyoe 'oh tingkat ipriek tuboh hana peue-peue. Nyang geuwasiet lé Allah Taala meulalui Nabi Daud, tanyoe tacok hikmah, silahkan tameungon ngon ureueng, meunyoe lheueh tameungon ngon jih, meutamah gèt hubungan tanyoe deungon Allah. Tapi lheueh tameungon ngon jih tuwoe teuka Allah, gèt bèk na ngon. Maka malam nyoe ci, malam nyoe kan ci install ulang ilèe. Droen cupo na lakoe. Sigohlom neumeukawen kiban akai, lheueh meukawen kiban akai. Ci rilek lé bacut teupeu. Nyoe malam nyoe woe bak teuk. Nyoe na meutamah seudeukah ngon hana, hana kutreun lé. Hai cah. Tapi meunyoe hana meutamah seudeukah, aku han kujak lé. Nyang jeulaih malam nyoe hana kutreun. Meunan sidroe neubang, sigohlom lheueh neumeukawen ngon sidroe ureueng inong. Uroe nyoe ka geubri keuturonan keu geutanyoe lé Allah. Sidroe dua droe. Lheueh na aneuk kiban hubungan tanyoe ngon Allah. Na meutamah sibok tanyoe ngon na aneuk nyan. Meunyoe teukeudi ureueng nyang gèt lheueh na aneuk meutamah gèt taibadat. Teuingat geutanyoe tawoe rumoh tak seumayang sunat, tak seumayang jamaah ngon aneuk. Teutapi meunyoe lheueh na aneuk tanyoe hana lé taseumayang, nyan aneuk nyan adalah musoh. Neukheun lé Allah Taala bak Nabi Daud, "Wahai Daud, siapa pun manusia itu yang ada di dunia nyan, silahkan engkau berteman. Kalau seandainya dengan pertemananmu meutamah dekat gata deungon Lôn, tapi meunyoe lheueh kameungon ngon sidroe hamba Lôn, jiôh kah deungon Lôn, gadôh hubungan kah deungon Lôn, dia itu bukan temanmu, dia itu adalah musuhmu." Hai mak, neukalon di ateueh linto droeneuh, tapi bèk neupake. Malam nyoe kon pakat neupake, kon pakat meudawa. Dan bèk neujak meucre. Bèk neuyue cre droeneuh. Uroe nyoe tinggai tapeupah bacut-bacut sapo nyang hana paih barokon tapeupah lom. Tameudamé-damé malam nyoe. Nyoe ci kalon. Lheueh na lakoe droeneuh na meutamah gèt ibadat. Seulama na lakoe peue meutamah le desya, peue meutamah le pahala meunurot kaedah agama. Meunyoe meutamah le pahala, alhamdulillah, neuteurimong lakoe nyoe deungon peunoh keukurangan, deungon segala keukurangan. Bèk neutuntut macam-macam. Karena meunyoe teukeudi meutamah nyang droeneuh tuntut, takot-takot gadôh hubungan deungon Allah. Nam phom. Nan toh deungoe talôn peugah. Neujaweueb bèk hék that lôn. Gam nyang hana phom kuulang lom, nam phom. Kiban jipo nam phom? Kon nan toh deungoe ata kupeugah nyoe. Han, deungoe lom. That carông bak ilaya gob. Tadi tapeugah nyoe sanga keunoe sanga keudeh. Gét takoh u aneuk miet binéh jalan. Neungieng lheueh neumeukawen seulama ka lheueh na lakoe. Dari uroe nyan hingga ngon uroe nyoe. Droeneuh seulama neuduek ngon lakoe nyan peue le desya, peue le pahala, neutimang-timang. Nyang kana kiban le desya. Nyang kana meunan biang keujeuet beu-o ku seuôt. Nyan. Beutih, ada hana seuôt beutih. Beu-o teuseuôt paki duek rumoh nyan lé. Dawa bunoe teupot gohlom glah meutamah lom meutamah baru. Tapi meunyoe seubaliknya, ngon neumeukawen, ngon na lakoe, meutamah le pahala deungon Allah. Nyoe bèk tuntut nyang kon-kon. Terima saja apa adanya. Lagèe nyang kana uroe nyoe lakoe nyan ka jeuet lakoe nyan ju keudeh. Hana dit geupo raseuki, bah beudit keudeh kupo teuma bèk na peugah. Hai Abu, neubloe pulan, hai Abu, neubloe pulen. Bèk neujak tamah-tamah kulkas, pakèk kulkas nyang kana ju. Takot-takot, 'oh watèe na kulkas barô, gadôh talôh-lôh droe teulat taseumayang. Meunan kira-kira. Meunan sidroe na lakoe, 'oh watèe lheueh na mak aneuk miet, lheueh na peurumoh neuh. Peue meutamah le pahala, peue meutamah le desya. Maka pikirkan kembali. Dan nyang parat that payah tateumike, aneuk nyoe. Meunyoe dua teuh mungken mudah tapeubèrèh. Nyang trép bèrèh aneuk, baik inong ataupun agam. Allah Taala geupeugah, "La tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah." Nyoe kubi aneuk keu kah, kubi hareuta, kubi barang kapeue, peue nyang ka lakèe geupeugah lé Allah. Tapi bèk meumasalah beuh. Tapi meunyoe lheueh na aneuk, na hareuta, na jabatan, na nyoe na jih, meumasalah kah ngon lôn geupeugah lé Allah. Kiban meumasalah. Tinggai tuwoe teuka Allah, leubeh brat peunteng aneuk. Bak tapike hak aneuk, bak tapike hak peurumoh, bak pike hak lakoe. Ngon Allah Taala putôh hubungan. Kiban makna putôh hubungan ngon Allah? Hana lé taibadat. Dan na'udzubillah, roh tapeubuet nyang hana galak Allah. Toh nyang hana galak Allah? Rhot dalam dosa gara-gara tapeuseunang aneuk. Aneuk le that pui lakée. Nyang keujeuet pangkai gét, bék cinta keu donya. Meunyoe cinta keu donya, Nabi geupeugah, "Hubbud dunya ra'sul khabisah." Mencintai dunia semata-mata, itulah modal kejahatan. Itanyoe watée hawa teuh keu le péng, nyan brôk akai. Watée ka hawa teuh keu kaya, nyan ka rhom peungeut gob nyang hana tadroe teuh. Ureuëng óh watée hawa keu moto, hana moto droe, irampok ata gob. Itanyoe ban ka hana péng keu tapeugöt rumoh lagak. Rumoh nyang kana biasa, hawa teuh keu rumoh beutôn, beuna keramik, beumeugantoe gorden, beulagak lagée rumoh ureuëng kaya. Tacok kredit, cok simpan pinjam, desya lom. Nyan bak putôh donya biôh treuk. Maté lusa, tobat han tareumpok. Na ureuëng kan maté kon desya tok kredit, trok bak utang, kon utang tok kredit, desya-desya meutamah. Dosa warisan. Aneuk hana dalam ibadat. Allah Taala ka lheueh geupeugah, "Ittaqu law taraku dzurriyyatan dhaifa." Bék ilée maté keu geupeugah lé Allah, beuyo keu. Beuyo keu lôn geupeugah lé Allah. Dan bék yo keu keudroe keuh, "Ittaqu law taraku dzurriyyatan dhaifa." Daripada yo keu keurimueng, keurimueng bék yo keu geupeugah lé Allah. Bék yo keu keubuya, bék yo keu uleue lhan, bék yo keu gajah. Nyang peureulée kapeuyo droe keuh hai meutuwah geupeugah lé Allah. Hai hamba meutuwah, nyang peureulée kapeuyo droe keu aneuk keuh. "Ittaqu law taraku dzurriyyatan dhaifa." Takutilah kepada anakmu. Nyan meunyoe yo teuh keu Allah. Ma ngon yah nyang yo keu Allah, ma ngon yah nyan yo keu aneuk. Aneuk yo keu ma, aneuk yo keu yah. Itanyoe yah, itanyoe ma, beuyo teuh keu aneuk. Pakon? Nyan aneuk nyoe bisa berubah, lebih berbahaya daripada naga. Meunyoe iuet lé uleue, hana that sakét. Iuet lé aneuk leubeh phét bak iuet lé uleue lhan. Meunyoe ka iuet lé aneuk nyan lam nuraka teungoh iuet lé. Nyoe beutingat neuh. Ka jula malam nyoe. Ka teungoh sa bék rugoe tapeugah. Teuma ék mubah lagée tapeugah bunoe. Sama-sama malam nyoe geutanyoe tapeuikhlas droe. Ya Allah, lôn deungoe ata nyoe, ya Allah, neubri hidayah keu lôn. Lôn pribadi lôn meudoa, neubeubri hidayah keu lôn lé Allah. Tapi meunyoe lôn peugah ata nyoe bak droeneuh mak, keumeuteu'oh lôn nyoe kuteungoh peugah. Ngat neupujoe lôn lé ureuëng droeneuh, bék neupujoe lôn. Takot-takot meunyoe lôn neupujoe-pujoe gadoh neupeugah-peugah, pulan pulen neupeugah keu lôn, takot-takot lôn nyoe menjadi manusia yang tidak tahu diri nanti. Biasa mantong. Dan ilôn pih hana lôn pujoe ureuëng droeneuh. Geutanyoe sama-sama tapreh pujian Allah. Bék sampai meureumpok tanyoe malam nyoe meutamah jiôh tanyoe deungon Allah. Keupeue teuma krab that lôn ngon droeneuh, krab droeneuh ngon ureuëng lôn? Gét hubungan lôn ngon ureuëng droeneuh, gét hubungan droeneuh ngon ureuëng lôn. Meunyoe teukeudi tanyoe mandum teuhana gét hubungan deungon Allah, hana peurlu. Allah Taala geupeugah, "Ittaqu law taraku dzurriyyatan dhaifa." Beuyo geutanyoe keu aneuk, andai kata maté tanyoe aneuk tinggai lam donya, teutapi keuadaan aneuk geutanyoe dhaifa. Peue makna dhaifa? Mereka berbuat sesuatu yang hana geusetujui lé Allah. Aneuk tanyoe, tanyoe maté tawoe lam kubu, hana béh urusan meunyoe mantong aneuk inoe donya. Kalau seandainya anakmu dhaif, maka itu berbahaya. Putra makna dhaif, kon lumpuh, kon gasien, kon buta, kon capiek. Nyan hana peue-peue ngku. Capiek, buta, cidra nyan hana masalah. Nyang geuyue peuyo lé Allah, dhaif itu yang geumaksudnya adalah dhaif dalam ilmu agama. Beuyo teuh keu Allah, adak jeuet bék ilée maté teuh. Meunyoe teukeudi adak jeuet bék ilée sakét teuh. Ma ngon yah bék ilée sakét, ma ngon yah bék ilée maté. Meunyoe aneuk tanyoe gohlom malem ileumé agama. Nyan keuh jeuet mak nyang gét akai, ma nyang yo keu Allah, yah nyang yo keu Allah. Inoe hat malam, kon malam nyoe. Meunyoe malam nyoe teuka inoe mandum. Dan andai nyoe ilôn mak dan kupeugah haba ngon droeneuh. Droeneuh lôn yah, abang dan lôn peugah haba ngon droeneuh nyang kuat nyang agak-agak. Aneuk droeneuh nyoe pat. Na ci pike that, na ci ngieng that, na ci parék that, aneuk droeneuh na lam kawan nyoe. Inong agam, aneuk dara droeneuh na ijak keunoe. Nyoe ilôn dan kupeugah haba ngon droeneuh. Teungoh tapeugah haba tanyoe beuyo keu Allah. Intan teuh beuyo teuh keu Allah, meunyoe bit yo keu Allah, beuyo keu aneuk peurintah Allah. Kiban beuyo keu aneuk, meunyoe maté geutanyoe nyang peureulée tapeuyo droe, meunyoe maté tanyoe aneuk tanyoe hana ileumé agama.